Arkadaşlar biz Yekta Servet'le evde tadilat işine girdik. Duvar kağıdımızı söküyoruz. Buraya bir yeni proje çizdik kafamızda. Onu gerçekleştireceğiz. Tabii daha doğrusu gerçekleştireceğim. Yekta Servet de babasına yardım edecek. Annesi de birazdan gelecek yardıma. Arkadaşlar bakın. Evi bayağı dağıttık. Arkadaşlar bakın. Yani şöyle arka tarafta görüyorsunuz dağınıklığımızı. Arkadaşlar bakın. Evet. Şöyle duvar kağıdını sökeceğim. Burayı komple boşaltacağım. Yeni mobilyalar gelecek. Ondan sonraki halini hep beraber göreceğiz. Evet Yekta Servet. Nasıl gidiyor usta? He? Kazıyor musun? Hadi bakalım, aferin. Bitirdikten sonra haber ver baba, tamam mı? Aferin benim oğluma. Bayağı zor arkadaşlar. Duvar kağıdı sökmek. Serdar artık elinde bir tane şeyle duvar kağıdını söküyoruz. İkimiz bir yandan. Gerçekten de çok zor. Ama bittikten sonrasını da göstereceğim. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Bütün kablo pislikleri kaldırıyorum. Kız. Ay, siz de burada mı oynuyorsunuz? Evin haline bakın arkadaşlar ya şu. Ya bana bak. Ben bir şeye bulaştım böyle oluyor. Hayır, bulaştın anladık da. Garibim duvarlardan ne istiyorsun? Abi öyle bir yapacaksın ki öyle sade, temiz. Değil mi? En güzeli. Çok şükür sonunda 10 senenin sonunda hayatım. Bak, Sadelikten yana oldun. Ben 10 senedir arkadaşlar kendimi böyle artık feda ettim. Hayatım sade olsun. Hayatım sade olsun diye. En son bir baktık artık çocuklardan. Abi ya bunaldım artık ya. Böyle karma karışık görmekten sıkıldım artık. Değil mi hayatım? Öyle bir yapacağım var ya böyle sıcağım anasını satayım. Mis gibi oldu. Tamam oldu. Evet. Şuraya göstereyim. Anne. Bu arada ben işten geldim ve bu yorgunlukla uğraşıyorum. Ha bir de bunun yarın da var. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Evet hayatım. O konuda sana kesinlikle katılıyorum. Bu akşam biter mi burası? Bu akşam buradaki bütün kaba pislik kalkacak. Televizyonu kaldıracağım. Siz ne yapıyorsunuz? Bu Defna'dan hale gelmiş. Defna'da? Abiş ne yapıyor sana? Çok mutlu oldu şu anda. Hadi bize gene kolay gele. Efendim hayatım, korkuyorum bana aşkım dediğinde. Televizyonu götürelim yatak odasına. Tamam, burayı götürelim. Şey evet. Bak, arkadaşlar. Baba ne yapıyor anneciğim? İş. İş. Evet iş. Hadi bize kolay gele. Hadi bakalım. Saat 12. Ve biz bunu saat 3'te bitireceğiz. Kesin kararlıyım. 3. Duvara bak. Yemin ediyorum evi mahvettim. Mahvettim. Şuraya bak. Ha benim günahım neydi? Gerçekten. Yani ama finali güzel olacak. Evet kesinlikle ben de öyle. Çok güzel bir kafamda proje var. Bakalım nasıl çıkacağız. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Hatta ne yarın? Ben birazdan şey yapacağım. Sıva yapacağım. Belki birazcık da orada çekerim. Ondan sonra görüşürüz. Daha bunun sıvası var. Boyası var arkadaşlar. Sıva dedim yani delikleri kapatacağım. Sana bulaşmamak en iyisi bence hayatım. Hadi bakalım. Bizim cimcimeye bak. Kız. Parlasın canım benim. Annem benim. Hadi gel annem gel. Herkese tekrardan merhabalar. Biz yorulduk. Defne adayla acık oturmaya karar verdik. Ama usta durmuyor. Ne yapıyorsun gene Allah aşkına? Arkadaşlar burada şey vardı, yaşam ünitesi vardı. O yaşam ünitesini kaldırdık. Tabii duvarda delikler oluştu. Duvarların delikleri. Onları mecburen ayıklamam lazım. Kapatmam lazımdı. Böyle şey gibi oldu ama eminim ki Evet, harita gibi. Harita gibi oldu. Burası Amerika. Burası Türkiye'yi daha çizmedim. Az kaldı onunla geleceğiz.
Türkiye'yi finalde yapacağız. Olsun hayatım, gene büyük bir başarıyla 2 saate koca duvar kağıdını söktük. Ama vallahi bayağı yorulduk ama. Gerçekten yorulduk. Abi- Yani duvar kağıdı yapacaksanız arkadaşlar kesin bir kararla yapın ve sökmemek üzere yapın. Çok masraf. Ya bir şey çok yorucu ya. Gerçekten çok yorucu. Sen ne yapıyorsun burada? Sen hiç durmuyorsun. Senin durabilme bir düğmen var mı? Basalım dur. Var mı? Olmaz, telefonu veremem. Hayır. Babana kolay gelsin de. Usta görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Vallahi yoruldum ya. Gerçekten yorulduk ama artık ya. Bakalım finali çok merak ediyorum. Nasıl olacak? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani aldığı rengi bilmiyorum. Ne yapacak bilmiyorum. Sadece bana emir veriyor. Sök diyor. Söküyorum. Topla diyor. Topluyorum. Başka bir şey yaptığım yok şu anda. Ben finalde güzel olacağını inandığım bir şey yaparım. Hadi bakalım göreceğiz. Az kaldı finale. Finale az kalmadı daha. Bunun Doloros'u var daha. Çekyat takımı gelecek de o gelecek bu gelecek. Onlar gelene kadar benim vatanı bitirmem lazım. Tavanı boyayacağım. Eyvah eyvah eyvah. Of of. Defna da. Gel biz kaçıp kurtaralım kendimizi. Olur mu? Anahtar teslim yapıyor musunuz? Ben sadece kendi anahtarımı teslim yapıyorum. Tamam, direkt bana teslim edebilirsiniz. Hadi sana kolay gelsin. Benden bu kadar. Senden bu kadar, artık yarın boyada görüşürüz. Evet, daha bunun boyası var. Daha senin boya yaparken çekeceğim. O gerginliğini çekeceğiz bakalım. Yo ben artık ben bu kaba şu duvar kağıdı beni çok korkutuyordu. Evet hayatım, ama gerçekten de su sıkmaktan, kazımaktan artık insan bayağı Ama yoruluyor. ben sana ne dedim yemek yerken? Dedim ki bak bir an önce yapalım. Sen hayır yapmayalım. Bana kalsaydı ben yapmayacaktım zaten. Ben yapmadım. Çünkü Manisa'da soğuklar başladı arkadaşlar. Dışarısı şu an çok soğuk ve Ya esiyor. Manisa'da değil, kaç ilde başladı? Tek Manisa'da Hayatım değil ama mi? bir şey söyleyeyim mi? Sanki Manisa daha soğuk şu. Biz daha yakın oturduğumuzdan Evet, dolayı. daha yakın oturduğumuz için ondan olabilir. Neyse arkadaşlar. Biz yarım haritamızla Oo, gerçekten bayağı bir kötü görünüyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Hoşça kalın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ikinci günden tekrardan merhaba. Sadıcımla büyük bir proje imza atacağız evde. Evin hali. Her tarafta gene. Değişen bir şey yok. Geçen seferki gibi. Bu sefer daha beter. Bu sefer tavanı boyayacağız. Duvarları boyayacağız. Gün içerisinde elektrik işi yapıyor şu an. Birazdan boyacı olacak. Şu kablo kanalın içinde olacak. Temiz bir şekilde gözükecek. Badanayı yaptığımızda, tertemiz olduğunda. Yani şu önceki hali, bir de bunun sonrasını da göstereceğiz. Değil mi Sadıcığım? Evet. Ondan sonra bomba gibi bir ev yapacağız. Yani ya bomba gibi, bizim için bomba gibi. Daha güzelleri de var da. yer evinde şey bu bu. kadar oluyor ya. İran bombası bu. Gariban bombası. Aynen. Boyada görüşürüz. Arkadaşlar şu an tavan arasını temizledim. Bu evin tavan arası. Şöyle bir flash yakayım bakalım gözükecek bir şey var mı? Ben bize tavan arasını görmüş oldum. Vay anam vay. Ben bu evde 7 yaşından beri oturuyorum. İlk defa bu tavan arasını gördüm böyle. Bakın. Abo. Leş gibi. İşte temizleyeceğiz. Şimdi alalım şuradan. Ya ağaç çıkmış ama. Buradan dökülen toza bakın. Acayip. Şöyle de göstereyim. Evet. Başlayalım. 93. Ya Allah.
Çok Yeter. tamam oğlum. Oğlum ha. Biraz fazla döktüm de için gitti. Hayır oğlum içim gitmedi. Yere damlamasın. Ha. Oğlum damlamaz ya. Ha, kaşıkları getireyim mi? Ne olacak kaşını? Yiyeceğiz ya. Puding yaptık. Yok ya. Arkadaşlar başlıyoruz. Başladık. Sadıç'ım köşeleri gidiyor. Köşeler bende. Tamam. Diğerleri de bende. Başla. Arkadaşlar biz girdik şimdi boyaya. Tavanı boyadık. Sadıç'ım duvarı boyuyor. Sadıç. Geç oldu ha. Abi sakallarım bile beyaz olmuş ha. Anladın? Boya mı gelmiş? He. Valla ne? Yapacak bir şey yok. Tinerle geçiyoruz. Sonra kafam güzel olur. Yatar mı daha iyi? Arkadaşlar hala tempoya devam. Arkadaşlar geberdik, öldük. Şu an saat 4. Tabii biz bu odayı böyle detaylı yapınca o yüzden bayağı uzun sürdü. Sadıcım da Sadıç iyi geceler. İyi geceler. Hadi Allah'a emanet. Yarın ben şu yerleri falan parlatacağım. Ondan sonra koltuk takımı geldiğinde en son evin bitmiş, bu odasının bitmiş halini çekeceğiz. Hoşçakalın. Arkadaşlar boyaya devam. Şu an tavanı boyuyoruz. Baksanıza ben beyaz. Bu renk olmaz mı? Bu rengi de bunu boyasak olmaz mı? Olur. O da olur. Vallahi olur. Buraya öyle boyayalım. Tamam. Takım olur sanki. Bakalım. Arkadaşlar ev bitti sonunda. Şöyle göstereyim. Evet. Ve bizim yaptığımız son işlem. Evimize bir şömineli soba kurduk. Şöyle. Ve şöyle bir ışıklandırma sistemi yaptık. Sonunda evimizi yerleştirdik. Evet. Sobamızı da yaktık çünkü Manisa havalar artık soğumaya başladı. Evet arkadaşlar. Gel Fındık. Defna da. Evet, durmayan bir Defna da. Şunu sobaya da göstersene. Evet sobayı da gösterelim. Gösterelim şöyle. Yekta Servet sobamız nasıl babacığım? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle oturup burada keyif çatacağız. Bunumuz bir keyif atacağız biz. Evin tamamen dekorasyonunu değiştirdik. Sistemimiz böyle oldu. Umarım izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Sevmişsinizdir bizim işçiliğimizi. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten çoğu arkadaşlar bir cezalı challenge istiyor. Onun için bir daha yapacağız. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşça Sağlıcakla kalın. kalın. Yekta Servet. Görüşürüz der misin anneciğim? Bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz.